جاءت في كتب المسلمين سنة وشيعة روايات تذكر لنا أن موت عبد الله علامة قريبة لقيام المهدي أو القائم عليه السلام. في كتاب 250 علامة، العلامة رقم 88 بعنوان حكم الحجاز، يروي عن مسند أحمد عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يحكم الحجاز رجل اسمه على اسم حيوان، إذا رأيته حسبت في عينيه الحول من البعيد، وإذا اقتربت منه لا ترى في عينيه شيئا. يخلفه له أخ اسمه عبد الله، ويل لشيعتنا منه. عادها 3: بشروني بموته أبشركم بظهور الحجة. وكأنك سمو الأمير يعني توافق بأنك يعني تضع احتمال أن يحدث ما حدث في دول الجوار والدول الأبعد من احتجاجات، يمكن، أنا أقول يمكن بين قوسين، أن يحدث مثلها في المملكة العربية السعودية. ممكن؟ الله يجنبنا الشرور. من يستطيع أن يتنبأ بهذه الأمور؟ من يستطيع؟ لا نستطيع أن نتنبأ. والله أعلم كل ما نطالب به هو الهدوء والسكينة، وأن تتحرك الفاعليات التي تقوم وتدير مقدرات هذا البلد بأنها تنتبه لما يجري حولنا أو حتى أبعد منا قليلا، حتى أنها تبادر بالإصلاحات اللي طلبنا بها ويطالبون هم أيضا بها. لأنه وجود الملك عبد الله اليوم ونحن منتظرين عودته بفارغ الصبر، يستطيع هو وهو فقط أن يقوم بهذه الإصلاحات. لأنه بعد ما يجول عن الملك عبد الله بعد عمر طويل حتكون الشرور الطويلة، وأنا حذرت منها في عدة مناسبات. الذي سيأتينا هو المستقبل الغامض، نريد أن تحل هالمشاكل في حياته. وهذا هو السؤال، هذا هو السؤال سمو الأمير. في الواقع ما يقال بأن هذه الاحتجاجات والتغييرات التي تشهدها المنطقة العربية والسعودية يعني على جانب هذه المواقف، يعني هي تراقب أيضا في هذه الحالة، تتسم أهمية إضافية في السعودية بالنظر إلى اعتلال صحة الملك وولي العهد والحديث عن الخلافة في السعودية. مثلا هل موضوع الخلافة محسوم بالسعودية؟ يا سيد، العقل السليم مرتبط بالجسم السليم، والله أعلم بمقدرات التي يفرض علينا الله سبحانه وتعالى. ولكن نعتقد الوقت الحاضر وجود عبد الله اللي هو محبوب ومقبول من الشعب يستطيع أن يقوم بهذه الإصلاحات، ولا يستطيع غيره، لأنه غيره أيضا لا يؤمن بهذه الإصلاحات. فلذلك نرجو أن يتم هذه الإصلاحات بوجود الملك عبد الله وينجزها. وطبعا كل امر يتم بالراي والاخذ الراي الاخر. طب اسمح لي سمو الامير ان اتوسع قليلا، لان هذه نقطه مهمه. تقول هو الوحيد الملك عبد الله الذي يستطيع ان يقوم بهذه الاصلاحات وغيره لا يؤمن فيها، يعني انت تتحدث عن افراد داخل الاسره المالكه لا يؤمنون بهذه الاصلاحات، صحيح؟ أنا ذكرت في بداية حديث أرجو أن لا تحرجني، أرجو أن لا تحرجني. أنا أتكلم بصوت عالي وصريح، وعلى الآخرين أن يفهموا هذا القصد. وأنا لا أتكلم عن آخر، أتكلم عن عبد الله بن عبد العزيز الذي هو مقبول ومحبوب من الشعب السعودي، وفي استطاعته أن يقوم بهذه. In Kathy O'Brien's memoirs titled Transformation of America, she mentions in it her experiences as a mind-control sex slave and intelligence agent. She also mentions certain operations she conducted in the Kingdom of Saudi Arabia and her sexual encounters with King Fahd, brother of King Abdullah. The President of the United States gives his word to King Fahd. Bush told Kelly, "Well, I'm kind of like Mr. Rogers when he makes his puppet move and talk, like your daddy does with Elmer. Only I'm like Mr. Rogers because I have lots of puppets, only mine are people. I even have a king, just like Mr. Rogers. I pull the strings and I talk through them. They say my words and we create all kinds of exciting adventures. Right now I'm building the New World Order. The stage is set and I have hold of everyone's strings. I need you to help me. Together we can pull your mother's strings too." I was escorted to the hotel where I was to be prostituted to King Fahd. I had been exposed to him sexually before,
but this was my first time with him and his 5 young girls. Physical likeness characteristics strongly suggested that these Saudi Arabian girls were his own children, their ages ranging from approximately 10 to 20 years old, indicating the genie in the bottle programming, of which Fahd was familiar. I bowed and said, "Your wish is my command." Fahd's first wish was for information, which I told him I would deliver later at the meeting. Fahd disrobed and his girls removed my dress. Then they prepared me as ordered by washing me with their tongues, while the youngest briefly performed oral sex on him. The girls were ordered aside while I proceeded to sexually gratify Fahd according to his instruction and those I had received earlier from Cheney and Bush. When I finished doing my part in the name of diplomatic relations, Habib was at the door to escort me out. I was to meet with Fahd again at 3 a.m. in Habib's suite. At last, he took me on to the meeting in Habib's room, where Bush, Cheney, Fahd, and Habib were in the midst of discussion. I do know that Bush was setting the stage for implementing the New World Order, using Mexico and Saudi Arabia's roles for cover and for further expansion of U.S.-covered criminal activity. This included the arming of Iraq with weapons and chemical warfare capabilities. The message Reagan had me programmed with earlier that day was further evidence of this. I delivered Reagan's message to King Fahd as ordered. Greetings to King Fahd from President Reagan. The negotiations you are about to embark on are not only critical to the world peace process, but may solidify U.S.-Saudi relations beyond your wildest expectations. You have my word that what appears to be the building up of forces in Iraq is but a mirage in the whirlwind. And when this operation is completed, and the dust finally settles, you will see that the sands have shifted in time, running out on our own adversaries and shifting all power and control to our unified effort. Although Saudi Arabia is the most conservative Islamic country, abnormal sexual activities is not strange to the ruling elite, the family of Saud. One prosecution witness describing it as Bandar Abdulaziz treated like a slave by the Saudi prince. Clearly the jury agreed with all that. Took them only an hour and a half to deliver the verdict of guilty of murder. The defendant in this case, how does he figure in the Saudi royal family? Is he really a prince? He is a prince. We understand he is the nephew of the king, and so he is in the royal family. However, he had been traveling outside of Saudi Arabia for some time and had made repeated visits to London. Allowing the women to drive? المرأة هي أمي، هي أختي، هي بنتي، هي زوجتي. أنا مخلوق من المرأة. والمرأة مخلوقة من يعني الرجل. يعني عند الآن في يعني البادية الناس يعني يسوقون، لأن العادة رجالهم راحوا للشغل في يعني المدن، أصبحوا ما في عند حلالهم إلا النساء. أصبحت النساء تسوق وتروح وتجيب يعني كل ما تحتاجه من يعني المدن او من المياه يعني لا فيه، لكن المدن ما صار فيها شيء. وهذا شيء يمكن يعني مع الزمن، مع الوقت. الصبر جميل. يوجد العديد من السلام والتحية على ابن عمنا الموقر. وعليكم السلام. قولوا للناس ليصوموا 3 أيام. وفي كتاب الممهدون للمهدي عن الإمام الباقر عليه السلام: يموت سفيه من آل فلان، يكون سبب موته أن ينكح خصيا فيقوم فيذبحه ويكتم موته 40 يوما، فإذا سارت الركبان في طلب الخصي لم يرجع أول من يخرج حتى يذهب ملكه. الوصف المذكور في الروايات أليس وصفا يشبه فهد ملك السعودية اسمه على اسم حيوان وفي عينه الحول من بعيد؟
وليس فيه شيء من القريب؟ وليس من السهل أن تجتمع هذه الصفات في شخص وقد حكم بعده أخوه عبد الله. فإذا كان كذلك فلم يبق من الرواية شيء سوى خبر موت عبد الله. Classified US State Department document published by WikiLeaks earlier this week revealed that Saudi Arabia's King Abdullah was using Viagra pills at the age of 92. The document was a cable sent from the American Embassy in Riyadh in 2008 and stated the king was apparently 10 years older than previously assumed. The cable was based on information by a Western medical source who was in contact with the Saudi royal family and treated one of his 4 wives and received the king's medical file by mistake. The cable said the king was born in 1916 and was 92 at the time, was a heavy smoker, received regular hormone shots and was using Viagra. بهذه المناسبة أقول لأخي عبد الله يعني 6 سنوات وأنت هارب وخايف من المواجهة، ما تخاف، بس نقول لك بعد 6 سنوات ثبت انك انت الكذب وراك والقبر قدامك، وانت هو اللي صنعتك بريطانيا وحاميتك امريكا. يا اخ معمر، في رؤساء يتكلمون